Ӕвзарӕн бартӕ зонынӕй сӕ тыхтӕ ӕвдыстой абон республикӕйы скъоладзаутӕ. Архайдтой дзы ӕппӕт районты минӕвӕрттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамис сарӕзта радон ӕркаст Брейн-ринг. Йӕ сӕйраг хӕс у фӕсивӕды сфӕлдыстадмӕ ӕмхиц кӕнын ӕмӕ сӕ логикон хуызы хъуыды кӕныныл ахуыр кӕнын. Мадзал аразджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ӕркаст рӕзын кӕны хӕлардзинад сывӕллӕтты хсӕн. Уыд дзы ӕртӕ къӕпхӕны. Фарстатӕ уыдысты ӕвзарӕн бартӕ, ӕхсӕнады царды зонынад ӕмӕ политикон рӕзты тыххӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кубок, майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Сабитӕ абон ерыс кодтой зондӕй. Бирӕ фарстатӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты адӕймагы бартӕ, паддзахадон архайдтӕ, ӕвзӕрсты историйы тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, скъоладзаутӕ сты хорз ахуыргонд. Равдыстой сӕ зонд, равдыстой се гъдау. Куыд ӕй федтам, абон ахӕм мадзалтӕ сты тынг пайдахӕссӕг.